Азтӕккӕ стӕм республикӕйы рӕсугъд бынӕттӕй сӕ иуы, Дзауы районы Цхлебы хъӕуы. Дӕсӕдзы размӕ уым сӕрдысты мӕ мады ныййарджытӕ, йе фсымӕртӕ. Мӕ мады фыд Цхуырбаты Гӕбил, Сауийы фырт, уыди кувӕг тамада. Кадджын лӕг уыди ӕрмӕст хъӕуы нӕ, фӕлӕ республикӕйы дӕр. Мӕгуырӕй ма сӕ сидзӕрӕй схъомыл кодта сӕ мад Гаглойты Сона. Дыууынӕм азты уыдис тынг змӕст рӕстӕг. Гуырдзиаг меньшевиктӕ хӕдзарӕй-хӕдзармӕ цыдысты ӕмӕ мардтой адӕмы. Сыгътой сын сӕ фӕллоймӕ сын сӕ фостӕ скъӕрдтой сӕхимӕ. Афтӕ лыгъдис Сона дӕр йӕ авд сывӕллонимӕ. Фӕстӕмӕ сӕргӕджы ӕртӕ фӕзиани фӕндагыл ӕмӕ сӕ уым баныгӕдтой. Куыд ӕввахс кодта, афтӕ таджы иу боны мидӕг хистӕр сымаджы баззад, йӕ уыдонӕй сӕ хистӕртӕ лӕппу ӕмӕ чызг Иуджы райсом фӕзиан, иннӕ изӕры. Мӕ сӕр хаста уыдоны дӕр йӕ цурмӕ. Иннӕ дыууӕйы та схъомыл кодта ам хлебы скъӕты сӕрдысты. Скъӕт уыдис дыууӕ дихы. Иуджы сӕрдысты сӕхӕдӕг, иннӕйы та фос. Афтӕмӕй сӕ схъомыл кодта аккаг хъӕбултӕй. Ма мӕ фӕнды зӕгъын ӕви 100 азӕй фылдӕр фӕсарди Сона ӕмӕ йӕ алыварс уыдысты йӕ сывӕллӕттӕ, йӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттӕ ӕмӕ уыдоны сывӕллӕттӕ дӕр. Куы-иу мын сӕ зыдта мӕ мады мад Маруся, куыдтӕ сардысты, куыд лыгъдысты, уӕд-иу мӕм диссаг касти, куыд-иу гӕнӕнмӕ адӕмы сыстын кӕной мӕ фӕлизой. Саунмӕ мӕхӕдӕг нӕ бавзӕрстон 2008 азы. Зӕгъын мӕ фӕнды, мӕ уарзынмӕ сывӕллӕттӕ макуал бавзарой хӕст, уазмӕ сӕрой цъӕх арвы бын сабырӕй, нӕнизӕй. Ай сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы.